Veljko Belivuk, uhapšeni vođa kriminalne grupe, navodno je dao svom tek rođenom sinu ime Neo, po glavnom liku iz američkog hit filma Matrix. Belivuk je u utorak po treći put postao otac, nakon što mu se supruga porodila u jednoj privatnoj klinici. Ali Velja Nevolja neće moći da proslavi prinovu, pošto je od 4. februara u pritvoru CZ. Povjerenje u doktora Bojana je inače posljednjih nekoliko mjeseci sa dvoje starije djece bila u Grčkoj, a navodno se vratila u Srbiju samo da bi je porodio doktor u kog je imala najviše povjerenja i koji ju je prethodna 2 puta porodio. Kako tvrdi upućen izvor informera, Belivuk je još zimu, s čim je saznao da mu je žena trudna po treći put, poželio da mu se sin zove Neo, po filmskom junaku kog glumi Keanu Reeves. Koliko Belivuk voli filmske junake pokazuje činjenica da je na kriptovanoj aplikaciji Sky, koju je koristio za razmjenu poruka i slika monstruoznih ubistava, sebi dao šifrovano ime Soprano. Ovaj nadimak nadjenuo je sebi po Toniju Soprano, mafijaškom šefu iz čuvene američke serije Porodica Soprano. Belivuk je ovaj pseudonim izabrao jer je od mladosti bio opsjednut idejom da postane mafijaš velikog kalibra, kao Tony Soprano. Po ugledu na Tonija, Belivuk je postao šef kriminalnog klana koji je pretendovao da postane najjači u Srbiji. Soprano je mlad ostao bez oca, baš kao i Belivuk, jer je Veljkov otac 1995. aktivirao 2 ručne bombe u stanu i osim sebe ubio i svoju suprugu i taštu. Također lik iz serije je planirao ubojstva i svojih bliskih prijatelja i saradnika zbog izdaje, kao što je i Belivuk bio paranoičan i sumnjao da mu neki bliski ljudi rade u glavi. Još jedna sličnost je u tome što je Belivuk kao i Tony Soprano pored žene i djece imao i ljubavnice, objasnio nam je naš sagovornik. Podsjetimo, specijalno tužilaštvo podiglo je 30. jula optužnicu protiv Belivuka, Marka Miljkovića i još 28 pripadnika njihove bande, koja je djelovala pod plaštom navijačke grupe Principi. Postoji čvrsti neoborivi dokazi da je ova banda svirepo mučila, ubila i iskasapila najmanje 5 ljudi u kući Strave u Ripote.